Ütökinden istin köreçilerbit. Nerenlergi boloktan, kendi de otarbit. Çebdik salgın, tullu köre kehile, kulum tutarıbit, nomno ortotun ahan, tümnü oğun köngdöy tök sökür gına soğulan, saspıt ce toloru tiyen kelle. Onluk, Lena Petrovna, ol gınan bıran. Saskı kallan ulurayım diye. Olur günüs ilerir, gün tongurur, onu haskı algın albın diyeçiler. O neyim bulan bu haskı ile anı bir girektir, tıllarıttan ki bu tıl var, travmatizm diyen hep diye, eşe iyi diyen. O naya el bir, o ruhunu bilinin kemge. Onun cihye kündü doktor bu sas, onlattan cilkanlık barır kemi geri. Eçe yiğitten o solga, ayağına, ölüğe kamnaska, künnağı olukko, Aras oğullardan on neçe yiğitten kayda karıstan avut. Bu tuğunan biriki bugün kepsi, biri biter kepset yapıp. Onunla örü boğuların kurduk. Bir yaka bugün gövdet yaktıra ürün kalatak. Anyalar büt, John Sergey Maktalın ıl büt. Üdük kategoriyala bırastar. Onun tağınan Kotugulu İlingi Federalinay Üniversitet Medisinske İnstitutun studiyenlara. Bihige aha sepir gönlüyüt, telepemüt nömeri 4-2 ototağız toğun sette. Bu nömerge eriyen kelengit, ehige ürün kalatta hanyalar bütügar vopuruslar gittin bir yakıtın söp, onu bilen durur, epeytleri ılar gittigar bihige erinlere bit. Anonce bilgin bilgi bitin sürüntten sağlığın. Дорожно транспортное происшествие это дёна литвидер а я только аналах ухан федеральная программа гелевит. О федеральная программа Россия дёна литвидер генератта бей регион мы он кислахтан халан кисибите. Он тогда уле халан мы то он дёт лаха халутра и кисуровин на хуисуровин на термоцентрдар. 15 лаха декабрьге бей термоцентр бит алдыда. Саха Республикатын здоровья харастабылыгар министерствете, онна республикатага 2 номердәк сохыл каменыңар балыга салытата, 4-5 сыл ниттен буланнак үлене ыппыттара. Ол төмегер балыга жеті ота эрдебилге толоро биттергіна ремонтанан, надалаг бұрдывания лылан, анал специалисттар соғыру бастын клиникаларга үйеренен лыхан хабаннак үлене ыппыттара. Золотой частин бар. Ота кеха бүтүрген көмелерге амбастыкы бир чаха лохнур улаңыр. Улеген була беге противошоковый ген операционный ген терапипет. Обычный операционный тын атына ген кене болғаны. Хама непосредственно кирер хигге чугас бар болатақ. Бир основной направление вот онна выездной помощь. Бәбет өз побруына айналақ бұт едгәдер. Республиканы бейткені Корея дәмуд көме оров. Олын тағанан передвижный хирургический отряд тем программанын более маны отсроченный ва тоқты өтеген ба антиген әпрәсілі қапты ғырақтырға тиген медеме әпрәсіні оров. Өлейім олана, хамы ғырақын ол сұлғы қанлары ол болдағына дұ, кейі қанлары тұға ол болдағына дұ. Ол онына тиоқсон, онына ағылан көмелер, хамы ғырақын маменлерді. Ол бастығы көметтен әдіргерлік етігіне қалары ұнтын ұлғын тұлғықта. Bir sıl tümügünün araz ahıltan eşeğitten John M.T.'nin bıhanıta ürdeyete statistika onu çolkaydı kördürürden travma center kılavına bırastıra kepsililer. Hülya baran yer. Açıda da aşırı barıyor. Sılayı programmalar oran heldeldir. Bir din tutulular nimalar praktikiski yüz buraya bağlıcak. Жанан күнді доттыр, бейгі студия бұтығар үйдетті, сәргі, сүбәлі, келлі, келлі. Республикатағы үйкіс нөмірдәк экстренный медицина балығатын иінен травма-центр директері Российская Федерация Саха Республикатын дұрубетін қарыста болын тұйгуна Гаврил Григорьевич Собакин. Көрсеуін. Гаврил Григорьевич, бу травмацентр тугунан же кепсере багалста. Кайдах рели хамсы хиджагыты. Онна кайдах терили битей. Бігі бұл травма-центр Тереленинне үлді әқілбәқ еті Анатолий Николаевич әппетін күрдік үсті өтсілі бұл үліләмет бұл соглашенінің баттырға Данчикова
Галина Данчикова, он замминистра Российской Федерации Яковлева Денбаттылыргар. Целый устюд целый бухгалилев быть. Ол улелирге основной проблема это бигеха. Хахагергар травматизм от үрдюк тахамнахаты. Ольхин откой бутын дакастых тагаты быть. Он основной бу программа улелире ден бигеге. Атын регионнартан атын муттен бигеха. Наа ухун үс федеральная солтурар. Кулуара атын регионнарга бир федеральный холлах болықтырыны. Бигеха хахагергар үс федеральный солтурар. Негенен улахан сумма көрілуях тәқтен болу бағар бігіне ары төннеке оғыз берметтір. Дегенен бұл программы үлілі кетігінші тоғыз сұлттанды үлілер Российской Федерацияға. Беге болды ол программаға 13 сылғы ғаңыз аглашығыне баттағымыз бұт рамбы центр бұтын декабр кетігінші 15 сылғы бейдері бұпыт. Көрі, Гаврил Георгиевич, бұл сақылы травмаден Эчеи ол болады депті. Оны олан бұ эчеи қанны көріңдір әлбәқтірей. Олар төреттірі туаққаны бағасетіне кепсәрі. Эчеи, основны эчеи уличны эчеи бұл. Улысаға тағыды ке эчеиіні ұлады. Ровны тепепі көрті қалтыраңа. Ровны білген сезон, ровны білген сас күйін еті сезон. Оны эчеи әлбір. А так сылы бұға Әчейлерге кереллер қолы бұра масынаттан, дорожный трансовый происшествиеден. Туақ ножевые ранения, олыми травма кесер, олырыми әлбәқтір. Только тоғанғыларда қытыңдай дақы, конечно, білген әлбәқті қағаяты. Онына әте арғыны қолы бұра кемчілен атылырға, екеттен ағасқа атылырға уже білген қандық бағырар орион хирургтан да еттақытына, бұл қорат хирургдарыттан, травматологтарыттан да еттақытына, бұдан түйінгі кәмінге кереті ағаян тұрар білген кәмінге. Оны әнті программа туға тұқайыл, түміге деп қағытына. Бияқа қолуыра, жайыта бияқа қолуыра бір астырға үлдағын білді біті. Оны кеніне ортық қанды кечейілер балдар. Оны тұқ Оннық ұлыған маңық құлғыра бігеға, біге травма-центр бұд оған ағыстан үйе хастақ жүнірге терілден тұрар, біге балығы бұд. Оған хәттелергер дылы оған ағыстарын туалалық оғыларға дылы туаққа Национальный центр медицины терілден тұрар, травматологическая служба. Оған атын білген әтер бұлақа құлғыра ол программанан бігеге үс үровеннақ травма-центрдері арияналар ұлт қолуыра республикаға. Оласы тұл үс үровеннақ? Үс тағымнақ тен болдырды? Үс тағымнақ тен. Ол бастығы тағамаден беге ол оғыларғы Национальный центр медицины травматологическая деленеті. Бастығы тағым ба? Бастығы тағым. Бастығы тағым бұллағаны беге. Республиканска балығаға, еккес нөмірдегі республиканска балығаға. Еккес тағымнақ балығалар беге федеральный солға Нерингири балғаты арағылан тұрар, Алдан балғаты арағылан тұрар, Майя балғаты арағылан тұрар, Бүлі трассаты арағылан тұрар туаққа Мирнай қораққа, оны Нюрба қораққа. Маты ба қалымы трассаты ел? Қалыма трассаты ар травматизм мүт, қол қачысы бұты мәттеу болу әдіғаны бұн, онан травматизм ары иқыры болан, олақан маңық білген... Надо бұл хоқұрдық деп. Үшей хоқға наға түргенің ғыдді олар бұлды? Үшей хоқға ғыддіғді түрген травманы ұлғыта кейгені сложный ауыз болар, сложный травма болар. Қолуыра қоған солғар ғайды қайыннан еңген бір переломылыққан деп деп құрдық. Онтан ұлаған скорғанан баран еңген төбі сес атақ үлі Травмадырын бартын бір кеңі барды бар болған сөйті. Қайдақ бұл арағаты құлабыры жүбі кей құлабыры тұқтатылар келілер жұдынар әбетір түліпенен әбетір бұл тұқыт ең келді ана. Ам бастығы тұқтан сағылайды көмек өте? Бастығын тұран бұл программа керер бітігер бігі медиктерер үлебіт бол батақ. Тауайдықына дұрожыны службалары мемлелек тәқтір. Себәс бар болуқтақ, солғы бірген бары
уже федеральный голга чувствует давка полу, холора а я на них не сотовая связь, им бир ханна дохитан хабар, бартыгар почти бартыгар хабар, вол бирами условия это, вол холора вол соглашение на бартыга, он на тон бастатан торан вол кихи сухалга то весь пики или атын дёнорду или кимерати на халбы кихи ду телепионный капсулен хептах кихи холора сухал служба телепоннур. Ол кенеттен ол сигнал уже туха келер, медицина катастроф келер. Манна маннык сухал болла, маннык травмалар барлар ден. Ол кенеттен медицина катастрофтан уже кайдах ылалары онны бұхарылдар. Или бу травмацентр, икки суравиндағы травмацентр тарттынду, или медицина катастрофтан ду самолет көтері. Эвитер ихкис тахамнах травмацентр там машина варараду. Хе бихе кюречу тарьян келле, алло истебит. Алло? Алло. Алло, бахалстав кроскун бир? Алло, драба, ларон. Драба? Здравствуйте. Вопрос кем бир, бахалста? Драба, ларон. Драба, истебите? Бир, бир, вопрос кем. Ага, не было, но мне тебе вопрос так, только. Когда бабушка, она хотела полуламбран, мама... Иллер, да? Иллер, иллер. Иллер. Токпыт, хибеспит баранхалла бұхылда, хэп, өссерен келерду, білеген бігеге беребетін, кепсеттебетін салғығын. Өссерен келерін, білеген болғанаттан, же ете қастағын етеліне хулус патчоғыны күтті хребетті, амбастан, итинник баран-баран жеге хатиен келер болақтыра ди. Онны келелер кер кеннер қауе диагностах, кемері тұрор бұ деген болар дуе бетер әйде диагност тұрорын керен бар болақ ди. Им бір барыта скорай да болын, медицина катастроф да болын, самообращениенен да болын, им бір предварительный диагностах келелер бе, направлениенен да болын. Ану біллағаны беге балыға бұтығар диагноза бігер кетебет, әбетер Өссі дәлші әпсіледі үйдамыд, атын диагностыр бұлдамыд, тактику лечене оңырау бұдығыр. Оңырау бұды. Қайдақ әмтір бітін бұланды бұды. Сөп біліген реклама кәнеттен, өкіпсі тибетін салғық бұды. Бұғы өкіпсі тибетін салғы бұды. Бу тоқпытығыр құлыбырақ де әті әйгі диагноз сұрордығы толкенттен әйгі халғы қайдақ әмті өр тұтағаты бұғырығы тоқпытығыр құлыбырақ. Лұханы кечей бік кеге араға өрхітара болу дей? Тон ұрыққы кәмге құлыбыра, ұрыққы кәмді деген болуды. Бұл хүлбетші ғыланыра түйір травматология кек бік кеге балтырай Атын ханға методтары келдіреммет, атын ханға бұ андойдығы бар передовой обследование оборудованиетін ламмыт бұ программанын лақпытты бәтті. Онан білген диагноза түргеннік тұрар, түргеннік операцияләмет кейіне атағыр тұрырық тақпытты. Бұдан түргеді әді қытты? Бұдан түргеді әді қолуыра. Урод ол балтыра кеге среднем кеге ғытар болғаны, білеген болғаны среднем кеге 14-12 күн беге балғы ғытар ғытан тұрған. Уже атағар тұран. Бігеғі көрі өтші бітірген келілі. Алло, істәбет. Алло, алло. Алло, дырабаларын. Дыраба. Ете білеген бапрос бері ғатапынды. Де, істәбет. Оқолтын, нерватын тарихтар бұд. Құрыш атағын табығыттан алыра түті қансабат бол бұд кейеғі әйеғі бір шайсығына қатан әмтенер күқтақ туа. Оның тұғая ихе деген оны мандық тардан кебісі бүт. Тардан кебісі бүт олады, атағын нерветін тарыттырып бұла дейтіне тұғып беттен кетейін? Атағын тарыттары әпірәсейді кемегер нерветін тарыттары. Әпірәсейді кемегер сұйға ұқол тұрыр ағын Скорее всего, сыйға укол тұрыраған там болу. Ондық случайдар балылар, бияқы кәләндер әмтенәлілер, неврологическая деленияға, травматология болбатақ неврологияға. Онына ме дополнительное обследование, ме бияғы балығы бұтыр бартын оңыра бұд.
Эмен направление лах келен надо болды жок, на? Бетин балгататтан направление лах келен надо. Эрдеттен неврологическое отделение тюльпеннен место кепсетен баран келендер будан ордук. Зинаида Петровна, энергий вопрос вам. Дере, пожалуйста. Федеральный университет Бехискурн студентовын. Эти травматизм утары программа либо то найдите. Эти программа тух-тух кисери. Он убили хумары. Эти программа тон основной туга ден беги специал бастатан туран беги оборудование лаган. Беги балы хаптыгар. Бегере балы хаптыгар был бакати травма-центр второго уровня ме. Бу без икис уровень балыгаларга компьютерный томограф тен атылгалан турар улунда. Самый лохтух оборудование было в классах. Оттон надалах тен. Билинги кенге требования ол эпиттир. Беги балыгалар основной хама лохан оборудование ымырталылды. Билин икки ымырты аппаратах бутын негадан очередь сох, бегал был я в этих играх. Хотя рыгахтер, касты куни бы я катяна паттер. Бегал я в этой, ики компьютерный томограф так вот. Вот как бы круглосуточно ли литр отдал. Быстро лагох. И не гнан бу холвора беги. Я тем это беги. Главное брать под эрдеттен бу программа көрен бегине үлелеттен, бәтін команда түн үлелеттен бұл программаға кейден беге мен здрап бұд қолғыра бегіне поддержкалан. Бұл программаға кейден беге үйеребіт. Оны көмір ұрбұл құты жоңғы төрсек ерді. Дөнірді көмір ұрбұл бұд бұдан ұлатын кенген білім бұрастар бұд қолғыра бары бұл жы программанан бараннар үйерінен келілер. Негінен тағымдары ме үрдір, оңыр репрессиялары ме үрдір. Онан бұл программа положительный оттенок пестента. Все, бегаха, телепионнен эриен келлер. Алло, истебит, алло. Барбам, барбам. Истебит, алло. Бұл проспелерің кетеген олым. Инде бахан стеби. Күрт тебіттелі. Истебит, истебит, бұл проскім бе. Алло, үте күнінен. Үте күнінен. Ага, тоқ тен бұл проспелерің бұл үсіллаға күйім, жету тұғытығыр, үйе әжден алдыра оқтаруғар. Tu on odbor ketika olah ratus pida. Antuk kata adu yang ibu an atau hin as putan tampil ini pida tak dapat kehajaran kor dari yang satu baran. Ita kanak luhi kanak lus kute? Kuarat. Kuarat tan. Bahasa. Biha bu kalau orang poliklinik larga traumatolog katieler dah kadar gerakan hago studi mit bihi balik awat higer emia. Травматолог. О, вот тут. Джоннер, когда я бегаю, когда я хотел багралдар демит, имеет травматолог, тер консультации ларен бывает терибипит. Он на кунае травматолог ортопед консультации лар, травматологическое отделение заведующая консультации лар. Он на постоянно бегаю многофункциональный центр Дианагалута. Он на врач, травматолог, ортопед, ами принимает дыр. Там была коллекция все. Центральный вход на кидах на регистратура вар. Она направление лах полох так то и ветер бьет эти ен хеп то направление. Бьет это коллекция хеп. Хама главное полис так полон надо. Только направление вар было все чуе было. Оно все чуе ветти. Где кинди то оттер белигин. И кис номер дех экстренная медицина, балыгатан хирургия, делитан хирург брага, сарглан или на интервью тон керен агын. В основном все бытовой. Хамы и раханды это было. Сезонность есть. Все кеджал джоннер, халтриан, стас, ойогострон тогутан. Бары сердечно-сосудистые патологии лахтар. Остые паростах, все халтюктене максимально консервативно, то есть операция этого МТГАТы будет. Дорогое наше население, пожалуйста, берегите себя. Травматизм – это все зависит от внешних факторов. А внешние факторы – это все зависит от вас. Джекеб Стивитин салгы өткенді доғаттар, салгы көсеуын, икіс нөмірдәғі экстренная медицина балығатын ортопедия отделенетін сәбедесе, Саха Республикан Дорубай Харстабылғары Министерстіветін клавынай ұстары тағынан
травматолог, ортопед Браха, Российской Федерации, Саха Республикатын, Дробетан Харставлон, Тойгуна, травматолог, ортопед Брас, Анатолий Николаевич Комиссаров. Итекиннен, Анатолий Николаевич, де бу бияка кепси пси хубеликел бикер биге махтанабы де бу чолан ортопедия чагы республикага балагыне бат кайдагай багасты кепсере. Тото вообще эти ортопедия ден отделение бияка ортопедическое отделение аглы вот он сылын былырын би республиканской балыга милитаев бит. Он сыл устататтан бегеблиген тергеллы. Сүйек уңок ырыларын эмтибит, искеннере бар булар, сүйек уңок искеннере. Ону тахынан эти эчеи иген содуллара. Туара ол эчеи маран хитари оспокка халбыт. Уңоктар холовара, силгелер быста маран хитари оспотоктар ол туара сыйга оспоттар ген челдақты. Ону тарынта основной эмтэхэнден жарыктан эти ортопедическое отделение. Сүйбебес койкалақ бұт, республиканская болуяға. Тол барта республика үддүнен бир хоготог отделение болду. Олуса аяка битти. Очеракыт билен турган албак болду. Та очерак сен албак, конечно, эмтэхэнге. Ону чакайтак бахарга тийиги. Ону орто каннык эчейилек келелдери эке. Отан эчейиттен этер буллака туох булла адетте. Албак эчейи бу билген холовору бу саас болан оқытуыттан деген тақсар болды. Қалқырен оқытуы, етікі жас жүндірге қолығыр, ұң оқытыра кебірен, остеополос тенгері бар. Оныттан қаяны оңдақтарында қолығыр, лидері бігі чіктері баны тостан қалар деген. Олар осынамын тұғы әрігер травматолог ортопед соқ болды. Яғни ол хирургтар тұталар, олар болдағаны қайдар асыға оқан қалар деген дейін, оның төйдері түгендері барлар. Олар келендер әптернелер бейі қа. Осынамын өйтіп тұғынан әйтші еттен ұлан көрді қа. Ата сүрін жарық бұд бігіне сүйеқ үріті осы бұл кәлін қылдарға. Сүйеқ үріті қарында ол тұқтары протезирование жарықтан ауыт, онында айты артроскопия ден көрің бар, сүйеқ қолуыра әрдеттен үрітін ағыр апатын ағыр тұғыр кейген етші әмтәхен жа. Сүйеқ үкоғылан эндоскопическая хирургия дейді, артроскопия дейді. Мини-инвазивная. Спортивная травма тәуелді болды. Спортивная травма хен әлбәк туынан статистика әтеріне көрдіққа, кені кедеті бір түгінші кейеға бір балтыра бірген көрдік болар. Статистика әтеріне. Олығын бұл ағын ол спортивная травма әлбәктар осынның. Силгелер бұстылар бұл спортивный травма, вывихтар бар болалар. Ол олар сразу келендер өлін бүткіндерігер тұржы бейі балығы өтер келен травматологическое отделение келендер әмтірәділер. Үксілері трампуындан ағылдар, амбулаторындай травматологияны әлбәк ұттанынды травма. Бейі қай көрәтшілер бітерген келілер, істебіт, алло, алло, істебіт. Алло, дырабы. Ага, вопрос, бағал стебет. Ортопедка вопрос береді. Бағал стебет. Ортопедка өйпе береді кіне біне. Жәбе бе. Сүйіктері павоқтарын ұғыта бүтен өрдеп жаңа әзірелмеңі қығыр әм құталылады. Тәхі қабеттаққа оны құталылады дейді. Оны қанды кем оны мәдені, оны қаз бара жеқі әсі еқі. Бағал стебет. Әйбәй, дендер, тұғақ дендер бағылыр, қандыры протектордар дендер бағылыр. Ферматрон, астенил, үйін денемдер, олар бұлланы сүрінден поликлиникаларға тұр оралдар түзуіққа. Бұл әділене өт сүйілбе бесері койқылақ болан, бұл тұғынан әпірәсенінер әрежуіні келдер әбет. Ата амбулаторына келін бұл қолатар көқтірі қоқ, аллара центр амбулаторына хирургия ден поликлиника курдук, онда келектерисе регистратура, регистратура келен карточка отурма, онда кирендереме укол туруаттырықтырынсе. Бастан тұн туқтырын диагностырын жүрі туруаттырын. Бағар ол уже туға сүйхеуға аджанет улақан болдағаны ол улақанды көмелі өмен дөхеп, лен көрі қанады баста. Отан бұл бігеқа осынан тымны құты хергелер орпы пығытынан тейінік сүйхеуға Россияның үттенген тәңдіңдіңдің көрдіңдіңдіңдіңдің сұлас сүрдергі тәңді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 
Дигинен этте кайты ортопедическая гырылары, тисюхи гырылары гындары, төрветтері генеті. Бехана авдыгар туақтан тегіріттін атын бұл қолу, ревматиктар ген осынның ойдалар, сүйоқтары бар отакелдер ген дегенден келін. Сүрін төреті? Деформацияналылар, оны оланы бехана авдыгар туақтен. Кехе оланы әдер оғырдағаттен, хүрбе бір сағырдылы нүшілеттіқа пиковая костная масса дейіне ұлықтақ, ол ата ұңуға қытатықтақ, сетектақ бұл дәрде. Хүрбе бергерділі қолы бұрағы. Олын төбітін бұлланы беге қолы бұрағы хүтірәңгі бейбіт. Әрдеттен оғылар өген жөлдік сүйілбәттер, көппәттер болды біліңе кімген әтек қойып. Оны ол пиковая костная массаны ұлмаққа қалықтырды. Антоний Николаевич, ты видишь, бо кие себе би сагрдло умуга хайдар доктор дети бити, кататар дети бит. А жалги кепсти каретине. Онол де ол сюрби ту кадло вла холора. Эдер кред дактереттен олору жарктан сюрди кучутен хер тақатун вахтара түргендик сайдар влади. Антон, если уринан дуга жахалла холора или сюрхтара гадир во Уопсай үйрінен кеттіп олдырың, мөлтің олар бар бұл ашыларды. Олар кендері болланы, бірімәтер күйәт сайды баққа қалан ұртын, кәлін ұлаттақтарына, ұңықтыра мөлтің болан өлен деформациялар баралдыр. Оны тақанды бұқырыс, құлабыра тұққа тиен бір сағыр, тиен бір кейі болғым тұрықтағай. Бұл қамбық болым, олық едейтім ден бол баққа. Қанық сағыр кейі көдірі. Бұл передачы бұл атынды құлығыры чеген бұл қадиевы күрді өттің кеге өттің қырдағаттан көрін бұл түріп бүттерген оғылырын жарықтанлар егіндәңдір өттің. Дальше кегені әрдеттен үйреттіққа құлығыры тұққа жарықтан еге, үйрігі көтіуге, активіне хеджіге. Өттің кеге дальше бәйтеміне барар бұл Здравствуйте. Здравствуйте, Вит. Алло. Ага, сепир, пожалуйста, в русском бе. Мен колокрасна улум где-то в цифрах. Первый раз это равно то хирургу, который там дома на трапунга, который там дома дама. То серьезно его хотели. Бен касастакны? Бен тепендо лагра. Сөп, олық әдір үйден дейді. Атамының бұрыма бүтті үйдеріна. Дейтіні қыркен тәртіңіз. Еші ес одулары әлбәқтер ол қолы бұра. Қасты қыл бұла маран еме білден келедір бұла ол еші ес одулары. Ол еші бұла бұл дағына тұлғышы білген кеде бұл үріғаға көріп қанады. Көрін, синимаға деген көрін маран Әмейі направлені лақ келен нады еқі? Направлені лақ келен нады поликлиникаттан түкірі өпті. Әбітер құрық құлыр болған әте ол тұқы тұр келен нады болу де. Әте аллара бастықы тәске бар центра. Травматология де, онына келен әп. Әп, де онына... Өте еқі тұқы білден тұрар жанныр бұ оңыттырын еқі әпіресілетен егіннен оңықтырын көндерін астымы жанныр әлбәқтәреме олтығының бе әлбәғісті бітті. Вообще, это то, белиген беге жарықтанар эндопротезирование деген салабы деген қанады болады. Сүйек үйрілері кәрінген оңылдар, протестар, сүйек қатыр орылдарлар олар. Кейіне олығын качествотын тұпсарылар болды. Неғана қолы бұры беге үкі таяғадан ең келі маранлар, өбетер бір торос қатық оқ, күйен хидеватчандар, қотор болы маран көрді қауырды торос қатық оқ келі әкелерлер. Абысына эпиляция кән Бейін ұрабыт кендер, кендер кәлінер көндірілдер, оны бір сылынан. Бір сылынан ұжа қанчәділіне тұқылар бұлда результат. Оның көрдіққа кейіртін үйелер, алты қылға өйінген болан марандар, тұрыс құтығық кейін қалдақтыны бейлері дағаны, үйелі көті хайдер болалар, кейіртін үлі әбіті көстір болан кейі үйелер бұлды. Отделение травматолог ортопед Брагин Александр Степанович Максимов. Здорово.
Александр Степанович, здорово был. Был, блин, сегодня кельбекаристы, махтал был охнан. Беят отделение от улетен тугнан. Ураталарым тугнан кепситы сыровалысты. Травматология отделение таян. Бо шевегей травманы МТР отделение улады. Чаян кельбекихине. Меха была на отделение вот бегнал такой калах. Холвра Былдырынгынан көрдоха үстөйн чаттан тақса кейхи кәлін көрдөрінер, аллара приемлі покойға онтон ұлханың ары балайхаға хатардием тәне кейлер. Үттөйн чал төйіс күрдік кейхи, онтон Былдырын бұлбыра төйн ча ағыс үстөйн тақса әпересе оң холдына. Әтделіне, бір сылғы. Это кирбик кейтін ағар әлбәқ операция оң ғылына ден олата әчейі әлбәқ. Ол бұра бір кейі қастағаны тұғын өлірір топерілум. Елейті атаға зоноушнега атаға бір кейі болуан әп. Политравма ден атына. Оның сұлшеддір әлбәтілер. Бейіқа көрекшілер бітерген келілер. Алло, істе бір. Алло. Алло, істебіт? Алло, алло, үте күніне. Үте күніне? Бұл тапты шүрке ағыттың ұқытына сөстеңір емімінің ден. Анатолий Николаевичтан бұқпрос берәрі. Үмі, де бағалысты? Мен бұлана тоқ ұйтары бұл. Үз группылайын бәліппін, артроз, абейес, коленны сұстава, оны ғымыртыланы ұқтақтыр, емшәлері мен неге өттіріні. Сөп мақтал, де, бағалы Сантурли Николаевич. Артроз үйі степеніне ақтені пітеніне үмірті үйін ұлыққан нағанады тұғық бұлы. Олы бұра, онында уже паратайырдеттен білдер бұлда ағи. Сүйеғын тұға состоянияда абычны рентген отырып бұлдағына. Оның да көрен құлы бұра, әнді паратайыз тұрырлық тақ бұлдағына. Ол үмірті отырыр Мақтал, аға, де, бұл әйтінде, ғамай бұл статистика тұқ дексендері құлып әйтінде, кені кемінге түхі әлбәді де әчейі. Әчейі, әттон сылттан сыл статистика көрдірінден сүйіс кейінен, сүйіс сүйбе кейінен. Әлбәні. Аға, әлбәні. Әлбәні әді. Әлбәні. Құлайды. Ол бұра 14 халлаққа. Тәңча 400-тен тақса кей олығана, 15 ұллаққа тәңча 500-тен тақса кей, ұлтат тәңча, ұғатта ұллаққа ұже тәңча 600-тен тақса кей. Аналыстан көрді ұтты, біресіне де? Ұта причина тұқ бұлайды. Причина тәден сөтежі факторы дегі көрдік, што есть, то количество тәбі. Кейі населіне ұлатан автотравма әлбән. Орды кәлбәті де? Ол, онтон ұлттан. Масының әлбәті ғады. Онтон мен болан шөп, бейіқа көрекшілер бітерген келілер. Алло, істебіт? Алло, істебіт? Дұрабы? Ақораттан ағырыбыт, дүйін келеген. Жанлар, үлкі кәке баранлар, иғылымның үстенді тұқты дейін. Меня приятели тохтого трансферга гирку тарана то она бы тилля где. Мано ну баду сохто бирис при капитага. Все, по мне араха Антон Николаевич Петре Володит и Неде. Вот он дик гельдер баллар гельдиан атирете тохтар блади холора гиалуроновая кислота ян барт ферматрон астенил гиалуром и гендину колдароном бите марене петем курдук келеднер поликлиникалар тұрақтырын сөп, просто то көрі қанады, оны сүйе оң состояниядың. Если бұл тұрырылылар болдағына оңыру қанады, оттын бағар тұрырылы бат бұл өте, диагностика оңыру қанады. А так, қытайғы бараны отырды өттелдері, конечно, тұманына еті барытың оғылылар, оны қытайғы баран тарычы өттін, әмдені тарыя оң отырылылары бұл бағалысы Вот, ну, того лута, где он куда уложенный, да, пенте, уко, обсайнан двух день, атнер. Эндопротез суставной жидкости, где он куда, ага.
Сюйохигер бу сюйох утун искусственно угурдук состояниеде. Килдер бир сылын тухары уже сюйох чөйдө камтыр болар гөрүп так чир болду. Ол ген тер тоглурио. Ото туутта эмне ол туутта хайр артрос первой степени хагалана нелер болдугана кини өр балтыра эки хылыбыга уже кеге гөрүп так хоҗдер. Онтон уже үс стадиягын туган агаяк ыйынан болду. Бир кеге чөй булар онтон эмнеге айтып. Ачам я тогрон бир ханаз болду. Вот постоянныйлар табылбат ул үс үс үнгин стадияга пирасили ханада бу манда уже радикальный пирасия надо эти уколы ул ханы тоглапс. Алло биха көрөчөр битер ентиен келер. Алло истебит. Алло. Алло истебит. Здорово. Александр Спанович, где кахачи бу? Ага, сифирки келен гадячылар, эмтемит жандар мақтаналар, онтон орды готтон браска тоқ бар болу күнді. Амы оған награды болдар. Аннок. Де, ити қолыбран хал бәқті еті гетті, ити әчейі, оғол. Ити не хеге қолыбра брастыр бұхетінен қайтақ, қанық атчырын тұғыр, тұқ лені гетағды көрін күргөлші. Қолыбра. Травма ачыжын курдук канаттан бу беге төгәкларынын агас эфирлерге телевидениега КХК суруябыт таарабыт бечаттанабыт. Онда бу кепсетиге жакын баарам колуру бу беге травма центри программатынын лебепит беге федеральный тох высокотехнологическая медицинская помощь ден программа бар. Колуру Онча хыл анрат түр бие кабалгабытыгар. Ончере онны кепрасин оңурор булакна. Билгин бу биге главный врач бут биге администрация балгыбыт администрация то үрелен билгин тынча сүстен такка высокотехнологическая операция оңурот. Бу он хыл егер биге балгыбыт көрдүрүтө болар. Колбура бу травматология түр ылан көрдөккө эти темирдере, эти аппараттары бүтүнүйтө мен катчыга туралар. Эмнеден ол катчы постоянно тийбет балгага аппаратын сүз бурган бияка финансированиетин ким бир келбек болду. Эмнеден бу высоко технологияларынан туганамыт бияке колбура бебит нелене бетер бесплатно көмөң орор бут нахачой деген. Онук бияка көрөтчүлөр битерген келилер. Алло истебит. Алло? Алло, здраво. Здраво, истебит, вопрос кем бир, пожалуйста. Мен болар бу жигени улуттан эргилипсе. Биги болар мен вопрос тахпат. Кыргызстан нактым ки 2-нче жаста аны болар биги узи өтүп жатып, бле атактан сүйөктөр мандык ээ аны тоо чи биттерем. Дисплазия деп биттересе, антан болар эренгенге биттерем. Эренгенге өтүптөр болулар пока нормальный дептир, анан кийин току корторун көрөрүн дептир. Сөп билген реклама кенттен ити вопрос кеп кеттип күндү көрөтчүбүт. Жүкүндү доктор оттон билеген күннөгү олуккө калтарантан карыстанар сүйтүк сүбөлөрү көрөн агыгын. Саз хар үрде муз тоңокко кубулуяр. Олда буллар жон серге тахаржа сылжара элбир. Ону тенге халтырыйы кыхалгата үескүр. Чугас жомутун эчейиктен хайда карыстыыбыт. Сазка маннык бүйхик кемнерге, ордук оголор уанна ага сазда жон травпун кеметін ылаллар диен сүриялар. Халтыран кемге тухалак булын сөп сүйдүк сүбелер. Муз тоңот нюрүгар кыра-кыратык атыллан битер атаккын сохон камырардык. Илигин сиепкер уктартан туттун, колобура кие охтор детюгенигер, батта хоксон сиепке таянарын суолтата улахан. Атаққы таңахын телегар лекопластеры, бидер кратик килеи тамалатан баран, кумағы, наждачны кумағы сыйын сыхырар ойуктақ боларге көмілгер. Атақ таңахын бортулуден куттаныман,
сотору кеминен алыллан түхүгэ. Сырыыне сиддери булан кам, кирилиэстен түхүгэ таксыгэ тутухарардук. Ага саста жонго эрхине эбетер, сытгы төбөлөөк таяк маз көмөлөөк булуа. Калтарьер түгэнгер, суулан окстон ыяхыңын иннигер бере сата. Тобуккун кыратык токурут, отчого охтуу дургутар күйхэ кытчыр. Тиере баран кетаккынын түхүү содула будан улахан. Чугас жоңутун уоны бэяатын кырыстан сирактаяк болуң. Же күндө тоттор кеп стивтин салгыбыт. Келиңиз силерге комойок ийин огоймах арас оголго эчейите. Статистика да ус элбете ди. Анан же билигин көрсөгүн, бутула каянды кеп стивтин нада, анан Национальный медицинский травматолог Брагин, Российской Федерации здоровья Танхарста Волонтуйкунун, медицинская наука кандидатын Сергей Петрович Васильев студия Дерингра. Сергей Петрович Махтаб Волон, бегни серете сюрлик, бикер, он оймага чейзин төрөтө билен турур, улахан жан эпетнеги оттан болонсеп, онтон онду болану оон эмтенинен кайта арыйден, оолор эмтенинен кайта арыйден. Оолорго кандык калар баалары ону кайта тууратабыт. Бастаадан туран, үтө күнүнөн бапурска петтемеде билгенете төрөп бапурас бетте болду. Оо дегенден ти, наха эриен тиен келбит, бии көрөчөтөр билген кыжык. Ан бастан эпитикын нады Сергей Петрович кини боллагана итик өйдөн иттиңди эки хастак кыгы лейплазия дисплазия дин диагноздак багалсты. Бастан узен оттор антон рентген. Хирургтан направлениелен барын ДККУ-га келен ортопед браска келен көрдүрөн нада. ДККУ-ден тугуй? ДККУ-ден консультативный диагностический центрга кийнеге. А эти медицинский центрга детскайге. Онда келен нада. Он ортопед келене надалах исследование номерин көрүктөрө. Төн түргөнү келер да чонун чуй булади. Ондук ба? Сеп. Он этимете сылка ортосунан хетте тынча ого эчеген кирер. Олортон балтыра тынча та сытанырын эмтенелер. Bu ece bit oğlurttan hettuan bürüğüne türüp bit hitekort bit oğuttan ece iyi taksar diyene tekbim bağırıl. Kola vurunan bollağına bilgin has bulan oğlur daha ece taksanlar garajdan garajka ıstanallar. Ol ıstana hedenler oğtanlar sistlerin ililerin ataktarın tohtallar. Onunla suolga köngülü huva kherinen bühe sürene ahallar. Masinan digar kiden birilere Elbak kostüyü bolar. Onu cihin ılan kordokka cıbantan, ostoltan, olaposton iyelere kıyın kordokkalar hotur hotur oktanlar emeğiliyilere dostlar. Oğa bilagi bıhağı kıptıyı tutan iyiyetin emeğe büstün hep. Onu tahanın bilgin bulut köngüle hağalından erer. Onu ağalırtın sağların Oranlar oğlar oynayarı hılga birikki kuluçay tügen bola durar. Onunla bollağına oğa teknika uruluğun berenler eme eçetelder. İti barattan ulaqan jön törüppüt tuğu bolla ne dinne orolla kuluqta? İti barattan törüppüt orolu ulaqan ba. Yani dinler törüppüt körü yoktak. Oğatın bollağına bastayana şübeliği yoktak. Karagandalıktan Jeger hetten iyeler qaraqqıdaltan oğutun ararıma körehetjin hübelihetjin. Sep tebligin biqa körechü biterin tiyen kelle. Alo istebit. Alo istebit. Alo. Min kelkenin balana altay bolla oqtan bir gözün ölür bitä. Onu kördür metiyar posttravmatikiski artroz yen diagnoz turat buttara. Onu ayastal tabletkan nabıttır. Onu tınatın tuğdan nabataktıra. Это вот раз мы нам барыдна нам тана тавыты даны айтақтаны үшігай болбатта оны қайдарам тенен сөбейден итарғы нәбіт. Же бақалысты кеме петтері? Атымен әтеме. Это туақ бұл ағи. Эчерей содула.
ije tugun öttügün oqton tühütüger onda qolubur erengenden körenler tostu huqtan dane bitirendi dünen ije tuga öngür gösteregenlere aljanar sivoriger indenen bulana ite posttraumatik artroz gen diagnostak эмтенелер та эрталд ден таблетка ти кон туок булла нестероидный противовоспалительный эм итне и кахап конечно только наха өр истека меке куттага генеген бар бул хамыга жеркемигерген кандары бар аргында гана бу өрөтүн кратык ларыга роднары надо бул курдук вопсайдан издинди көрө хактар үчүндүк көрөн ите этерге ымырт орон көрүп канады одно чүйдеги ти туок бар сүйөк аттынагы Çeyiler gösterdi. Doktora öngörge he onda işte tüyük dolu var. Silgelere gidinlere bu stıvıt oydu polla oğlu çöğüydü göster olan görün. Bağır hırı var. Erin genge göstübet bir ulum nağ kullandı. Mırtık ucuydu göster onunla kiren tepil esilen dağın kendini gönderi yok hep. Yani absolut vanya var yanına da bu hala. O çöğün genge ağrı mırtı tordu polla dedi. Da mırtı indik su uçayga kanyes nordu polla. Onda kompüterne tomografiye diyen var diyorsun. Kompüterne tomografiye polla kendi Уго да көддөрөр булла, уго кытанык эттиги көддөрөр холоор кини. А ымыртыга булла туук парти силге бетиген бүтүнү көстөлдү. Сөп бихи ка көрөчү бетер энтиген келле. Алло истебит. Алло, алло. Алло. Алло истебит, багалыста вопрос кым би? Здравствуйте. Здраво. Ага, мен мандай вопрос акийдиме. Мен бул тарбактары мен эддере бүттү бүт. Себеп аны же каярыбын, бейтарыбын ханна колобур байттаран дутиктерин ду. Эбеде бүттүрө эти. Кахан. Буллай. Аха. Так. Але баас деп кетте мен турду калачы. 6 жыл болду бала. 6 жыл. 6 жыл болду. Бере. Эти 6 жыл анрат түр бүттүбүт. Иңир уже билген үлели состояние тогок. Олегин болайт нек случай дерге болдана 2 этапта 3 этапта операция ору ханада. Сыл егер колу бара 3 2 1 сыл егер 2 3 операция. Тоо такмыл кыйын болайт. Тоо бүлүк кашын да турган. Ол иңири атын иңирин ылан колу бара 3 ве элититтен ылан бөттүр туруран бу кайда пластика ору ханада. Көрү ханада вообще. Эми направление лан келен надо я. Направление лан келен надо көрү ханада. Мен отурам атерите. Эбеден канкы катоогун элбете деп атты. У онтон төгөл боло кирери. Аже эпо ити болла билгим болланы үрдүк баасы дөрөң оролдор. Олордон эчен күн айы. Күн айы үстү төттөгө кире тур. Олордон херектек булукана да ол нада тегер төрөпүттер надколенник надлокотниктен билгин пластмасс защитный приспособлениялар атылганлар олар оолорго катар да тыкканада эте канкылаган эме наколенник кедектер надо болот генерк устакка ону кедектер надо эте то ону төрөп бүттер эме көрөн төрөп бүттерин кытты бирге хырттактарына чогунар карсты буллак болор буллайди онукпа Алло, бияка көрөчүбүт. Эрен тиген келле, истебит. Алло. Алло. Алло, вопрос кем бир багылста? Алло, дарабаларым. А мен уулум бала спортсмен. Алло, дарабаларым. Истебит. А мен уулум бала гана спортсмен, тустук. Аны да футболду жана таам таап бата булырын апрелиге. Аны таап баланы суук белете күшө перелом деп баа биттире. Аны бу республиканскага киремит. Петр Валентинович операциялар бута тагар темиттер. Аны билген тарбакты толук камсабакка кетти. Син бир көт тарбак камсабат антон атакты дийин баарар. Аны бие кайда кана бут эми направлениялана бут ту кайы бут ту тарбак ала камсабакка көбөттөн турат буттан билген кен. Хеп, эден не баалсты ким бе про ким эпитир? Мхм, антон. Это ортопедическое отделение Акиренем там в Блохтах Петр Валентинович опрясляет Тирволдана. Вообще Марина Петем Курдук бы отделение вот игр опрясляет Метюнеру бы хитрами спепит. Обычно вот на этот доктор игр выписка Ларирин Хрудлар, то я беру меня келен кодюрюлдюрю надо таген. Вот на вообще опрясляет Метюнеру игр реактор бары когда мы отор бы полахтан на опрясляет Метюнеру игр кабыстуга кагаден нерке дөрөктөрүн надо бырастар эгер бийга бевтери тирене булдаги колору бу тарба хам сава то баас по то нугу ден бийми көрөк бүтүн баарабыт ол ен сүтөн хал баккалар эре өрө актар ол
эмтемисидэриттен нагаграахты бекке көстү билдеге жактырынады. Хеп, мактал. Бияка эмериен тиен келлер багылста. Истебит алло. Алло, дуралмырын. Дураба. А, буйу хевилитен лебит. Сергей Петровичка мактал турлар не тектим барыбын. Мен кызым балланы болыр, бу атрасын мите. Сергей Петровичка юалды бу кеген диагнозынан. Он же, когда доктор Эхиги, Беатан Харстанин, Серенан Сиджинген, Турамат Бириф Дюбитеревич.